berkado cara memasang ventilator, mesin kompresor atau mesin air atau sejenisnya. Punya GX 160. Oke. Sampai kebalik ya. Ngerokok, Masa? kecil suara. Posisinya begini mas bro, jangan sampai kebalik. Keras juga. Bang Ros lalu. Hah? Bang Ros lalu sama begini. Kita cara rakit aja. Pak. Jangan sampai kebalik. Lihat ini dari luar nih. Yang rata dari dalam. Apa? Ada lagu. Pasang terakhir. Hah? Jangan sampai kebalik ini. Ada juga. Kebalik terpasang ini. Nah, lihat lubang ini. Bos. Buang nih. Ini dirinya itu. Mana banyak uang kita dalam kerja itu anak guru kita mas bro ya.
aja. Udah ya, paham ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.